Sannar gjafir, þvörusleikir. Í þvörusleikis tómu vömb garnir aldrei þagna. Nældi oft í stóra sleif og nagaði til agna. Já, hungrið þekkir sleikir vel, við hugsunina ærist. Hann kifti á neti ormalif, svo krakkar betur nærist. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.